Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Вакчияк валтӥсез сярысь. Шаркан ёросын профессиосын тодматон школа программае пыртэмын. Пиналъёсын тренингъёс но тестированиос ортчытъяло. Ижкар воста ни ортчем дырысен 100 ар. 10 зэмос учыръёсты люкаса, дауръем юбилейлы сӥзьыса выставка дасяз Ижкарысь «Галерея» центр. Ляб адӟисьёс но сукыръёс Ашальчи Окиез лыдӟо. Ижкарын бадӟым букваосын Брайль шрифтэн но куараен гожтэм бичетсэ поттӥзы. Удмуртия Росатом корпорацие пырись ТВЛ компанилы мувӧй поттон удыслы оборудование лэсьтоз. Та нуналъёсы дуннеысь ядерной эстӥськонъя одӥгез бадӟым огазеяськонысь делегация шаерамы вуылӥз. ТВЛ компаниысь ӧнерчиос пӧртэм удысъёсъя тыршись 12 предприятиослэн ужаменызы тодматскизы. Удмуртиын лэсьтӥськись продукцилы кулэяськонзэс веразы. Валче ужан бюджетэ ватсаса коньдон ваёз, со сяна выль ужан интыос кылдытоз. Нырысетӥ вице-премьер Александр Свинин верамъя, ТВЛ элькунысь мувӧй поттонъя кластере пырыны быгатоз. Соку компания тужгес бадӟым заказчик луоз. У нас действительно здесь очень сильные позиции, и вы знаете, что мы подписали вот соглашение о создании нефтегазового кластера с ПАО «Лукойл Пермнефтепродукт». Соответственно, если ТВЛ войдёт в данный кластер как ещё один конечный потребитель услуг, как некий интегратор, который может соединить различных поставщиков нефтесервисного оборудования и выход на конечный продукт, то мне кажется, что это усилит позиции нашей компании. Удмуртиысь гуртоос бусые потыны дасясько. Чакламзыя, туэ тулыс гырон-кизён капчиен уз ортчы. Йӧллы дунъёс усемен, уноезлэн гурт возёсъёслэн эстӥськонлы но удалтытӥсь сылалъёслы коньдонзы уг тырмы. Кылдэм секыт югдурысь потон сюресъёс утчан понна Удмуртиысь гуртоос огазеяськоно кариськизы. Озьы шаерамы кылдӥз «Удмурт агросоюз» ассоциация. Отчы гурт ваньбур поттӥсь предприятиослэн кивалтӥсьёссы пыризы. Али выль ёзчиосты кутон мынэ на. Огазеяськыса, юанъёсты но куронъёсты тӧрлык дорозь вуттыны капчигес луо, чаклало гуртоос. То оскисько, что со отчы союзэ лыктозы энергичный руководительёс хозяйствоосынызы, со луоз рабочий, кышкаса улыны кулэ ӧвӧл отын, вот, отын «Моя хата с краю», со тодӥськод-а, со пожар ӝуа ке, со тон доры но вуоз, и огнад татын тушить карыны уз пӧрмы. И кулэ милем ваньмы огазеяськыса решение принимать карыны. Россилэн президентэз Владимир Путин погранписпуосты уже кутон сярысь катэз юнматӥз. Закон нюлэс кодексэ воштӥськонъёс пыртэ. Соя куасьмыса усем писпуос, куакъёс табере губи емыш радын пусъемын, сое котькин аслыз дасяны быгатоз. Гуртъёсын, сад-бакчаосын улӥсьёс таӵе воштӥськонъёслы туж шумпото. Нырысь ик эстӥськон дунтэк луоз, собере тэль чылкытгес луоз. Берло дыре погранписпуосын сэрен ветлыны ик уг луы. Нош сисьмись пуын бӧчыос аляло, соос улэп писпуосты быдто. Выль кат 2019-тӥ арлэн нырысетӥ нуналысеныз улонэ пыӵаны кутскоз, нош али погранписпуос ӟеч будоз шуыса лыдъясько. Соосты нимысьтыз ужкагазтэк дасясьёс йыртэмасьёс чотын. Сыӵеосты административной кыл кутон улэ кыско яке вылазы уголовной уж ӝуто. 25-тӥ оштолэзьысен Ижкар нюлэсъёсын тылпу потылон ласянь кышкыт вакыт ялэмын луоз. Омыр шунамъя кышкытлыклэсь утиськон кужмоялоз. Кӧс, тӧло, куазь дыръя тэльёсын нимысьтыз куронъёсты чакланы кулэ луоз. Карлэн нюлэсо интыосаз тылскыны уз лэзе. Шаерамы котырез чылкыт каронъя, утялтонъя ужъёс кутскизы. Лымылэсь кӧсам интыосын субботникъёс радъясько. Благоустройствоя службаос сяна, таӵе ужрадъёсы огшоры калык но пыриськыны кулэ. Играысь Зура муниципал кылдытэт ёросысь одӥгез бадӟымез. Татын соос асьсэ тупатэм радлыкъя ужало. Милям территория закрепить каремын за организациями, и улӥсьёслэн корка ватсазы сюрес вылозь соос должны утялтыны. Ну, кудъёсыз всякоез вань, кудъёсыз утялто вовремя, кудъёсызлы приходится вераны, кудъёсыз вераса но уг утялто. Шедьтӥськом. Школазэ йылпумъякуз котькуд егит мурт азьын сылэ юан: кыӵе ӧнер быръёно? Шаркан ёросын профессиосын тодматон школа программае пыртэмын. Котькуд шоръёзо дышетсконниосын пиналъёсты азьпалоназы ӧнер быръёнэн герӟаськем уж нуо. Дышетскисьёсын тренингъёс но тестированиос ортчытъяло. Шаркан ёросысь Ляльшур школаын пиналъёсты ӧнеръёсын тодматон уж покчи классъёсын ик кутске. Пиналъёс суредъёс пыр возьмато, кыӵе профессиосты соос тодо, анайёссылэн уж удыссы сярысь сочинениос гожъяло, урокъёсын пӧртэм ӧнеръёсын тодматско. Мынам потэ туж луэме археолог, малы ке шуоно, хоть кытчы ветлыны но, материалъёсты шедьтылыны. Со мыным туж яра, историез тодыны. Ляльшурын ёросысь вань школаосын сямен ужало «Школа социализации» программая. Со улсын бадӟым классъёсысь пиналъёс Шарканысь но Воткакарысь предприятиосы экскурсиосы потало, ӟеч кусыпъёс юнматэмын асьсэ возёсэнызы. Пумиськонъёс ортчыло, Ижкарысь центр «Семья» ветлэ дорамы, анкетирование ортчытъяло, пӧртэм ужъёсын тодмато. Собере туж бадӟым уж нуэ ёросысь центр занятости. Котькуд аре соос лыкто, выль профессиосын тодмато пиналъёсты, тоже анкетирование лэсьто. Бадӟым юрттэт сётэ ёросысь егитъёслэн центрзы. Ужъюртын профориентацияя нимысьтыз ӧнерчизы вань. Со сяна, котькуд кӧснуналэ Ляльшурысь нылпиос ветло Шарканысь дышетонъя центре. Отын нылъёсты дышето вуриськон ужлы, пияшъёсты тодмато техникаен. Владислав Баранов малпа эмчи луыны, нош дышетонъя центрын басьтэ трактористлэсь ӧнерзэ. Мон сое дышетскыса быдтӥ ке, мон гуртын но тракторын ужам бато, сое колхозэ пырыны. Та программаез дышетыку пиналъёс валало, кыӵе профессиос вань, кызьы быръыны, кудӥз соослы матынгес кадь потэ. Быръыны асьсэос валало ини, анай-атайёс соосты тупато но, мар-а но дыр, но отын выборзы пиналъёслэн ини луэ. Матысь дыре Удмуртиын сизьыметӥ но тямысэтӥ классъёсын вань дышетскисьёс пӧлын профориентацияя паськыт тестирование радъяськоз. Элькун тӧролэн советникезлэн Наталья Судариковалэн верамезъя, ӵемысь школаез йылпумъясь пинал ӧнерзэ огъякун экзаменлэн баллъёсызъя быръе, нош со шонер ӧвӧл. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь нылпи садъёсты эскероз Элькун тӧро бордын ужась пиналлэн эрикрадъёсызъя уполномоченной Ольга Авдеева. «Безопасное детство» акци улсын шаерамы улӥсьёслэсь вазиськонъёс вуо нылпи садъёслэн ӟечлыксы пумысен. Анай-атайёслэн ивортонъёссыя соос кышкытлык кылдыто. Вазиськонъёсазы верало тӥяськем ӟеч ӧранъёс, куашкась павильонъёс сярысь. Огъя сыӵе тямыс заявление вуэмын Ижкарысь, Сарапулысь но Дэри ёросысь. Ольга Авдеева чаклалоз вазиськонъёслэсь зэмлыко луэмзэс, тупатъяны кулэ луись коньдонлэсь быдӟалазэ. Кызьы быръёно кучапиез, кызьы солэсь усто утчаськись будэтоно. Приволжск федерал округысь 50 пала пуноосын ужасьёс, кинологъёс но волонтёръёс дышетсконэ люкаськылӥзы. Ижкарын таӵе ужрад нырысьсэ ортчиз. Берло дыре дрессировкаос выль амалъёсъя мыно, шуо ӧнерчи-кинологъёс. Азьвыл пуноослэн рефлексъёссы, командаосты быдэстыны косон вылын уж радъяськиз ке, туала сямен пунылы луонлык кылдытоно, со ачиз валаны кулэ, мар солэсь куро лэсьтыны. Кинологъёс бадӟым саклык висъяло пуноослэн сямзылы. Кылсярысь, немец овчаркаос пуштылӥсь арбериосты быгатыса шедьто, нош бельгийскойёсыз пытьыосъя утчаськонэз капчиен быдэсто. Семинарын басьтэм тодон-валанъёссэс кинологъёс ас улосвылъёсазы пыӵатозы. Ижкарын Вормонлы сӥзем парадлы дасяськон кутскиз. Элькунысь вуоно ожгарчиослэн нырысетӥ тренировкаоссы Удмуртиысь военкоматлэн сборной пунктаз ортчыло. Пияшъёс 9-тӥ куартолэзь парадлы дасясько. Соосты дышетэ ачиз элькунысь валтӥсь военком Александр Комлев. Пиос азьын ужпум — шонер ӵош пыдын вамышъян. Тазьы военкоматын кӧня ке пол ортчем бере репетициос шор площаде выжозы. Ижкар восстание ортчем дырысен 100 ар, 10 зэмос учыръёс, 10 адямиослэн улонзы. Соосты люкаса, дауръем юбилейлы сӥзьыса выставка дасяз Ижкарысь галерея центр. Зэмзэ верано ке, мар вал 100 ар талэсь азьло Ижкарын, али но тодосчиос споръясько. Со вакытысь кылемын ӧвӧл туспуктэмъёс но, ужкагазъёс но, гожъямъёс, арбериос — ваньмыз быдтэмын, но вань на тодэ ваёнъёс. 1918-тӥ арын тямысэтӥ гудырикошконысен куинь толэзь ӵоже кыстӥськиз Воткаысь но Ижкарысь ужась калыклэн гордъёслы пумитъяськонзы. Нош ар ортчыса Ижкарын кузёяськизы ини тӧдьыос, Колчаклэн войскоез. Выставкае лыктэмъёс кылзыны-лыдӟыны быгато восстание пыриськемъёслэсь, Колчакен герӟаськемъёслэсь тодэ ваёнъёссэс туннэ чыжы-выжыоссы пыр. Профессор Татьяна Владыкина возьматыны сётӥз аслаз чыжы-выжыезлэсь Екатерина Ирисовалэсь гожтыса кельтэм веранзэ. Кызьы солэсь кузпалзэ гордъёс быдтӥзы, нош кызьы ачиз бадӟым пиеныз ӵош Колчак армия сьӧры Иркутскозь вуиз. Колчаклэн войскоез азьлань кошкем, таосыз Иркутске кылиллям, и отысен Екатерина Алексеевна гожтэм сыӵе курон гуртысь кенешлы, мед сое бертыны лэзёзы шуса, солэн пиналъёсыз татчы кылизы шуса. И солы гурт кенеш бертыны лэзем, и со бертэм, озьы соос улэп кылиллям. Нош Дэри ёросысь Якшур-Починка гуртысь Фаина Осинцева выставкае адӟись луыса лыктӥз, но сьӧраз ваем 1914-тӥ арысь туспуктэм. Отын солэн песятаезлэн атаез Спиридон Игнатьев но Алексей Тимофеев. Соосты мукет гуртоосынызы ӵош колчаковецъёс сьӧразы нуиллям, Омскозь вуттӥллям, но воргоронъёс пегӟыса доразы берытскыны быгатӥллям. Со фотографиын мынам прабабушкае но вань, со колчаковецъёс коркамы сютса улэм соосты. Огъя пе нянь но пышко вал, нянь пе пышса но уг вуттӥськы вал, пыро но, штыкенызы бышкалто но кошко, шуэ вал, озьы вера вал. Куинь толэзь сылӥзы, шуиз, июль толэзь пумын-а, мар-а кошкизы пе. И сьӧразы тӥни туж трос калыкез басьтӥллям, Якшурысь но мар, Якшур-Починкаысь но. Тӥни сыӵе учыръёсты утё адӟытон. Соос вакчиесь но, ӧжыт но, нош огъя 100 ар талэсь азьвыл историлэсь мылкыдзэ пыӵато. Та генерал юрт ачиз но герӟаськемын со вакытэн. 18-тӥ, 19-тӥ аръёсы татын интыяськылэм Горд армилэн ЧК-ез, Колчак армилэн контрразведкаез, революци комитет. Нош али та юртын Ижкарлэсь музейзэ кылдыто. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ляб адӟисьёс но сукыръёс Ашальчи Окилэн творчествоеныз матэгес тодматскыны быгатозы. Ижкарын бадӟым букваосын, Брайль шрифтэн но куараен гожтэм «Табурчин чуръёсын» нимо бичетлэн презентациез ортчиз. Адаптивной издание удмурт но ӟуч кылын лыдӟисьёс понна чакламын. Ижкарысь Вероника Телицыналы лыдӟиськонние вуылыны ӵем уг кылды, но мылкыдыз книгаос пӧлын. Огшоры печатлам бичетъёсты лыдӟыны солы секытгес йӧтэ. Соин куараё гожтэм но Брайль шрифтэн изданиосты быръе. Ляб адӟисьёслы но сукыръёслы поттэм Ашальчи Окилэсь бичетсэ шумпотыса пумитаз. Удмурт кылын туж потэ лыдӟеме, потому что удмурт кыл со лякыт кылӥське, да, допустим, стихотворение ке лыдӟиськод, тоже лякыт, чебер кылӥське. Ашальчи Окилэн творчествоеныз тунсыкъясько ӟуч лыдӟисьёс но. Презентациез ӟеч мылкыдын пыӵатӥзы кызьы удмурт, озьы ик ӟуч кылын кылбур чуръёс. Свет весенний струится из девичьих очей, и земля оживает. Молода, хороша. Кылыд, шуэ, яратӥсько, синмыд, шуэ, эрекъясько. Визьмы оске синъёсыдлы, сюлмы оске кылъёсыдлы. Книгае Ашальчи Окилэн удмурт но ӟуч кылын кылбуръёсыз но веросъёсыз, пиезлэн Валерий Карачёвлэн, чыжы-выжыосызлэн, уж юлтошъёсызлэн со сярысь тодэ ваёнъёссы пыризы. Бичетлэн адаптированной изданиез — со бадӟым шрифтэн, Брайль шрифтэн но куараен гожтэм книгаослэсь комплект. Шаерысь ляб адӟисьёслы усто кузьым. Кулэ-а, ӧвӧл-а, даже вот сыӵе вот куддыр юанъёс сыӵе кылдо но, зэм ик туж кулэ, малы ке шуоно, тани даже жингыръяло милемлы, даже тани прямой эфиръёсын, тани радио, телевидениын ке, радиоын ке вераськиськом, даже вот эфиръёсы жингыръяло, юало, кыӵе книгаос потозы, вот туж кулэ вал удмурт книгаос но шуыса, вот Удмуртия сярысь книгаос, и малпасько, вот тани та книга но со туж, ну, юрттэт луоз. Тазэ лэсьтӥзы звуковой флеш-карта вылын, вот со умой мар ке, малы ке шуоно, со паськытгес мед луоз, потэ вал, не только Удмуртиын медаз таӵе книга луоз. Татариын трос удмуртъёс вань, кин тоже ляб адӟе, кинъёс пока уг быгато таӵе книга лыдӟыны. Нырысетӥосыз пӧлын Ашальчи Окилэн бичетэныз тодматскыны быгатозы Ижкарысь ляб адӟисьёс. Сыӵе луонлыксы вань быдэс шаерын улӥсьёслэн но. Тунсыкъяськисьёс луизы ке, сое ёросъёсы но ӧсъялозы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртоослэн туэ Киясаын ортчоно элькун шудонъёссылэн тодмет пуссы луоз «Колосок» нимо пияш. Солэн пуштросэз сярысь журналистъёслы веразы физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министерствоын. Шеп со огазе кариськемез, тупаса улонэз возьматэ. Пияш азьланезлы оскон сётэ, выжыосын кылдытэмзэ утьыны ӧте. Шундылэн шеплэсь зарни тылсиосыз Кияса ёрослэсь гурт удысъя тыршемзэ возьматэ. Чагыр буёл со инбам, спорт дӥськут но тылпиос спорт сярысь верало. Гужем шудонъёс туэ ортчозы 3-тӥысен 7-тӥ пӧсьтолэзёзь. Отчы шаерысьтымы 1,5 сюрс спортсменъёсты возьмало. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз вордӥськонэ. Ӟеч луэ.